Tips meredakan batuk dan flu. Selamat datang. Dalam video ini, kami akan memberikan beberapa tips sederhana untuk meredakan batuk dan flu agar Anda bisa kembali merasa sehat dengan cepat. Pertama, pastikan Anda mendapatkan istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup membantu tubuh untuk melawan infeksi dengan lebih baik. Jangan lupa untuk minum banyak cairan seperti air, jus buah, atau kaldu hangat. Cairan membantu melonggarkan lendir dan menjaga tubuh tetap terhidrasi. Jaga asupan makanan Anda dengan mengonsumsi makanan yang kaya akan nutrisi, buah-buahan, sayuran, dan protein akan membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh. Akhirnya, hindari merokok dan asap rokok. Merokok atau terpapar asap rokok dapat memperburuk gejala batuk dan flu. Berkonsultasi dengan dokter. Dan jangan ragu untuk berkonsultasi dengan dokter jika gejala tidak kunjung membaik atau semakin parah. Dengan mengikuti tips ini, semoga Anda bisa meredakan batuk dan flu dengan cepat dan kembali merasa sehat. Terima kasih telah menonton.